désir dans le spleen. Tout vit, tout aime, et moi, triste et seul, je m'abaisse. Ainsi qu'un arbre mort sur le ciel du printemps, je ne peux plus aimer, moi qui n'ai que 30 ans. Je viens de quitter sans regret ma maîtresse. Je suis comme un malade aux pensées assoupies, et qui, plein de l'ennui de sa chambre banale, n'a pour distraction stupide et machinale que de compter des yeux les fleurs de son tapis. Je voudrais quelquefois que ma fin fût prochaine, et tous ces souvenirs, jadis délicieux, je les repousse, ainsi qu'on détourne les yeux du portrait d'un aïeul dont le regard vous gêne. Même du vieil amour qui m'a tant fait pleurer, plus de traces en ce cœur, blasé de toutes choses, pas plus que ne laisser de traces sur la rose, l'ombre du papillon qui vient de l'effleurer. Aux figures voilées vagues dans mes pensées, rencontres de demain que je ne connais pas, courtisane accoudée au débris d'un repas, ou jeune fille blanche aux paupières baissées. Oh, pareil, tu peux encore électriser ces misérables cœurs sans désir et sans flamme, me rendre l'infini dans un regard de femme, et toute la nature en fleurs dans un baiser. Viens, comme les marins d'un navire en détresse, jette, pour vivre une heure, un trésor à la mer. Viens, je te promets tout, âme et cœur, sang et chair, tout, pour un seul instant de croyance ou d'ivresse.